Awle, u leh naute, tuzing a khol ni, August ni 2, kum 2026, dam taka khol ni hon musaktu Pa Pathian ka kipahthu kon gen ahi. Hello, hello, u leh naute, tuni in bangchi leh tui kia sisi lou ding hiam chih toh kisai tamlou houlim in gen leng i chi ahi. Tuni in u leh naute, tui kia a i sisi louhna ding in kha tui power bang hi hiam chih kha i kikum ding ahi. Tui kichi kha i dawn i hinna himahleh, tui power kha khauh lua, hat lua ahih ziakin huai tui power pen i theih theih louh ziakin a, i chiang in a, i va ngal a, i ngal luat ziakin a, i va ngal luat a, i zuam luat ziakin kha i va sukhel kha sek ana hi nak ahi. Huaiziakin tui power hat dan leh thilhihtheih dan chu gulgu bang a hat ahi. Ahihhangin i hinna hi, i hinna hi tawk tui hi leh leng, tui pen kha a power hat lua ahih ziakin kha a lauh a lauhuai ahi. Huai a lauhuai bang ding a a power hat hiam i chih leh, Lamka zang a i tui lui neihte uh kha tui tha hi in a, Lanva lui hi in a, Chengkawn lui i chihte leh, hiai a, bang ei ta, lui dang, huaite khong kha tui suk ngen, i gam a singtang dawn ahih ziak a tui suk ngen ahih ziak a tui hong luan chiang a kha tui hat ahi. Huai tui hat power kha hat a hat, gintak khel a kha hon tuah mang pahpah thei, kiveng man lou khop hial a tui hat ahih ziak a huai kha lauhuai ahih dan kha i theih ding ahi. Ahihleh huai lauhuai hon tuah mang thei kum teng a leh tui tam teng a kha hichia tui kia i sisi nak pen kha huai i va ngal luat ziak ahi. Huaiziakin a tui kichi peuhmah Lamka zang kim leh kiang a tui vuah hong tam a, hawng tui hi in a, nala tui hi in a, veng sung ah hi in a, i Lanva luite hi in a, hiai a lui omte hitaleh a kim a kiang a om lou mai di. Va suk a kiang nai a, a tui leh va suk khak lou mai di. Sak zek a dam tui om a, huai bang leng Pathian ni teng leh hun neih dandan in a, kuapeuhmah in a picnic khong leh, va kipawlkhawmna khong in a, i va nei nainai zel ua, a nuam in a hoih ahi. Himahleh huai tui va naih hi zenpi in, huai tui kiang nopna zal va zou ni chih di hi lel ahi. Huai chilou a, a tui va hoih a, a tui va kibual sese a, va kimawl sese ngailou ahi. Huai ahih ziakin huai tui kiang nai a lauhuai thei tui, kiak theihna, sih theihna ahih ziakin va sukha kei kei peuhmah lehang, hiai a kha tui a va kia va si chih omlou ding ahih ziakin tui power kichi kha thei a, lau a, ngal lou a, pilvang thei chiat hita lehang tu chiang in a, tu ban, tu nung, tu mah a leng hiai bang i tuak kei thei ding chih kha i thei ahi. Huaiziakin a hiai bang i tuah nawnlouhna ding in a, tui suk leh tui zang kichi kha a hat dan kibang lou. Tui suk a hat luat ziakin tui siam tia din leng buaihuai thei ahih ziakin a, huaiziakin tui siam lou hi zenpi, tui khoih theilou hi zenpi a, lau hetlou a i om leh bel va kisuk khak theih ahi. Huaiziakin a tui kichi kha a lau a lauhuai ahih dan thei a, i hinna hi, i hinna tui, i dawn, i kut leh poimoh i zat tui hi tawk leh leng sih theihna hi ahih dan kha thei thakthak ni hang in, naupangte, sakul naupangte hin a neu a lian hileh tu bang a leng, chi mai leng, i omdan i hon gen, i hon gel tou chiang, nitum bang in a vuah chin in a tui hong tam leh va kia va sukhial a si zel ding hi lehang kilawm maw. Huai pen kha tui omdan leh a lauhuai dan i theihlouh ziak ahi. I ngal luat ziak, i va zuam luat ziak ahi. i va maingal luat ziak ahi. Huaiziakin tui kichi kha maingal chi hilou ahi. Huaiziakin kha tua kipan in a tui maingal nawnlou in a, lui tuite a kim leh kiang, nala tui hat taktakte, kikhoh bonbonte kha, huaite akipan a kha i bitna din kha huaite kha va sukkhak louh mai ding, a gal a et lel mai ding ahi. Huai va sukha kei peuh in a, a kiang nai a va naih kei peuh lehang kha aman hong kai thei teilou ding ahi. Huaiziakin a i buai theihna leh hon sukha thei leh hon affect thei, i sih theihna ding leh i poi hon hih thei dingte pen kha va naih louh mai ding ahi. Huaiziakin kha i paunak a kha gilou taisan in, nungngatsan in, hileh buaina a veng mai ding a chihte dan a kha, tui toh kisai a kia a sia i om omlouhna din a nungngatsan lehang, a gal a i et chiangin hun sa lehang kha, hiai tui a kia a sihsihnate kha hong vai veng ding ahi. Huaiziakin tunung tuma ah leng tua i gente, i houlimnate tungtawnin kha tui a kinawnlou dingin hiai bangin a pilvang thei lehang i ut mahmah hi. Huai ahih ziakin kha tua kipan in a thei thakthak in a zui thei chiat leh zang thei a, tuk tui luan teng a tui a kia a si leh buai a i om nawnlouh theihna dingin a i houlimna, i thugen lohching manpha leh gahsuah ahih theihna din Toupan hon vualzawl chiat hen la, a zui theite chiat hi lehang, hiai tui a kia a sihna toh kisai a pumpelhna leh hiai bang i tuah nawnlouhna hong hi mahmah leh chi in a, poi ngaihna leh veina leh awlmohna liantak toh hiai houlimna ka hon gen a, kuapeuhmah in a theisiam a zui a, tui a kia a sihna kichi peuhmah a om nawnlouhna din a pilvang chiat in zui thei chiat leng i chi ahi. Huai banah Lanva lui khung lam ah vuah a zuk ngeingei leh Lanva lui a kha tui tampi, a Lanva lui na omna mun ah vuah zuk kei leh leh, a khung lam ah tui vuah a zuk ngeingei leh na pilvang ding hi pah hi. Huaiziak a Lanva lui kim leh kiang leh a nai a va om louh di, a kuak sung a va om louh di. Thakhat a tui hong tam a, hon tuah mang thei. Kihem man lou, kiveng man lou a, hu chia kha hon tuah khe thei ahih ziakin kha, kiven mahmah ding hiai bang kha pilvan tuak mahmah ahih ziakin a, hiai bang leh i pilvanna ding thakthak a hoih ahi. Huaiziakin kha tui power hichibang ahi. Tui hat, tui hatna, tui siamte leh buai ahi. Huaiziakin tui siamte hi'n siamloute hitaleh, tui i khoih theih kei leh tuh, va ngal a, va maingal luat louh ding ahi. Na maingal kei a, na va ngal kei a leh tui va sukhial lou di. Tui toh kisai a hiai bang tuahna tengteng pumpelh thei ding i hi. Huaiziakin kha tui a, tui siamte tui a a si a, singkung hangte singkung a a si chih himahleh, hiai ah va hangsan in va mawk maingal kei peuh lehang kha hiai tengteng pumpelh thei ding i hih ziakin, huaiziakin tui toh kisai a sihna manna i tuah nawnlouhna ding, hiai sihna manna i pumpelh theihna dingin a pilvang in a, tui va zuam in va maingal nawn kei leng, hiai toh kisai a i pumpelh thei ding ahi chih kha i gen ahi. Huaiziakin hiai bang tui a kiakna leh tui a sihna manna i tuah chiangin a, a buaihuai mahmah a, tha tampi a lut a, lungsim ngaihtuahna i dah in i kap a, i vui a, ahihhangin i hih theih bangmah a om kei. Tha tampi sengin ni nih ni thum bang i kizong uh a ngai ahi. Huai teng mahmah leng buaihuai lua. Huaiziakin hiaite tengteng i tuah nawnlouhna ding, tui maingal kei ni, tui power bang ahia, tui thilhihtheihna bang ahia, tui bang hi hiam chih kha thei kawmkawm in a, huai banah kuapeuhmah in a tui lian i kan ding chiang hiai leh poimoh mahmah. Tui hong hat a, kan lou theilou a mi nih leh thum na hih ua ahihleh, tui kan in gozawl gua na zawng chiang un a, na let khawm chiang un a, a phei zawng a na kan di uh hilou ahi. Tui hichia hong luang ahihleh, tui luan dungzui a kivual diudeu a, a hanna tui nak lam a, a thahat penpen pang di. Huai a ban a ban a hichia, huai gua kha, gua pum kha len kawm a kha, hichia a dung zawng a awl awl a pai di. Huai hileh, huai a thahat penpen, tui power hat penpen hon nang din, a neh, a zom a pen in kha, a ding a hahlou deuh di, a zom a pen a hahlou deuh di, a zom a pen a, a nuai nung, a khang nung penpen a dia hahlou, hat a hat nawnlou di. I tung lam a ten huai tui hat nang ahih ziak ua. Huaiziak a kha, baihlam tak leh awlsam tak a tui kan theihna ahi. Khenkhat ten a dung lam in hichin, a vai in tui a kan ua, tui in a khoh pai chiang a kuamah pang manlou a, huaiziak a tui sukhial kha thei i hi. Huaiziak in tui liau thei, tui khoih thei lah hilou, a lau a lau lou i tam luat ziakin kha, tui i sukhial kha sek hi zaw in ka mu a, huaiziak in a, tui kichi kha lau a lauhuai i hinna hi napi in a, i sihna hi thei hi ziakin, hiai bang i tuah nawnlouhna din a, tui omdan theihna, tui lauhuai ahihdan theihna, tunung tuma in a, tua i houlimnate thei thakthak in a, tui a kia a sihna manna a tun nawnlouhna din a, hiai i houlimna lohching ahih theihna din kuapeuhmah in pilvang thei chiat leng i chi hi. Ka kipak e, kuapeuhmah in zui thei in a, hiai bang tuak nawn kei ni chi'n kha i chi a, hiai i deihna ziak i houlim a i gen kha, houlim lohchinna leh gah suah hi thei chiat din kuapeuhmah in a zang siam in zang chiat thei leng chih i deih mahmah e, ka kipak e.